Таталугар бастака военный слет улус, он осколотен эдер баестерен тюмте. И кюкюн устата оголор анал лекциялар истеллер, джиннях тургуту осколотен ахаллар. Вера Матвеева салкер. Товарищ прапорщик, Гдейская средняя общеобразовательная школа имени Эдуарда Карловича Пекарского в количестве 11 человек построен. Докладывает командир отделения Гавшева. Есть. Букурду Хазбирде Скола Баянный Клубын Хамандыра Жоханнынан Доспрынынан Туран Бүйінгі Терехенге Бәлемін Тухынан Эхтеннерер. Икки күн устата армия лоғын бастакы үрияқтырер ухуер сылла ғытыллар улустағы Баянный Слёкка о Скола орты сүйоған өрнәтчілері кытталылар. Российская армия қайдақ білейін бара нехергер бұл лексе болары тұрар. Оны тұханнан бұл олар күрехтеяқтыры алты көрімге. Тыллата ғытыллар барс Баянный Патерческай ойнюға улусқа енлерін кемеқада берелік чымнайы Сколатын қамандыта бүгінгі тәрәхенге ұлқұрды бәлемненен саңа састабынан күттіға. Қарадық біттен обайдар бұда жейдір біт қамаларын көрімізім сирәр түйт. Мен атақына милисия болуқым бары, манына көлемен байынанға дисциплина өріне. Бұл слетка болғаны мен әлбіға біле, бұна военный патриотический слетка туғын аларын, қайдақ калашника бұғаларын қомияларын білері көрері әлбіға істәрі келбіт. Әт хан өттінен бәлемі тұрғытан көрі хамандырын сөпкі толарғы өрені түрген тарған тұтту, бұл барыта бастықы байынны слет түрін соруға. Маннық тәрәхіндерден оғай мағы қырасастан түрәбі дөйдетуір бәрінлік боларға иті, өреті, бастық ұлықтыра, ұрылдан әрдіқтыра. Вера Матвеева, Константин Карякин, Саха телевидениеті, Татты Луға.